Yes, thank you. Nos a kuminsá ku e parti di Q&A session, e seshon di pregunta i kontesta, mi rumannan. Ta spera ku den un tempu apropiá nos por hasi nos pregunta i nos remarkenan. I hope that in the appropriate time frame we will be able to ask our questions and make our remarks. Okay? Nos tin remarke i pregunta, we have question or remark. I have a question, if anyone has one. In some places, the teachers of Seventh-day Adventist schools are being paid by the government. Is that the counsel of the prophet? That's a good question. Esei ta un bon pregunta. Well, it depends with the arrangement they've made in the with the government of the day. Ta dependé di e areglo ku nan a drenta ku e gobièrnu ku ta na mando. We have got schools like that in my country. Nos tin skol na manera esei den mi siudat. The school is actually run by the church, E iglesia ta run e skol, but the teachers are paid by the government. Pero ta gobièrnu ta paga e personanan aki. There are quite a lot of challenges on that. Tin basta desafio ku e asuntu aki. You may discover that you have to do what the government tells you to do. Bo ta bai deskubrí ku bo tin ku hasi e kos ku gobièrnu manda bo pa bo hasi. You may find it very difficult to distance yourself with some government policies which may be anti-church. Si bo ta bai haña bo ku e ta bira fèrfelu pa bo keda sin atené na sierto reglanan ku gobièrnu ta tuma ku tin di aber ku e iglesia kontrali. My children go to an Adventist private school. Mi yunan ta bai un iglesia adventista privá. And I find it very easy there because you can challenge what they are doing. Anto einan e ta mas mihó p'e pasobra e por desafiá loke nan ta hasi. Ma bo por kontrolá semper e manera kon yu ta eduká. And they try to be as much close to the truth as they can. Anto e skol kaminda su yunan ta bai, nan ta purba di ta mas serka di e bèrdat kual ta posibel. So while I don't have much information about that because I had not planned for it, Pues mi no tin masha informashon riba esei pasobra mi no a plania pa esei. I'll safely say it is not the most ideal. If we can actually have our own private schools, let's pay for our teachers by the money that comes from the people. Pues loke e por bisa ta ku no ta masha apropiá pa nos iglesia hasi esei, si nos tin fondonan, òf si nos por wòrdu, si nos por paga nos maestronan ku e sèn di iglesia mes ta mas mihó. Yeah, or the contribution made by the students. Òf tambe dor ku e alumnonan mes tambe ta paga. So komprondé? Thank you. Yes. I asked that question, my dear brother, because of the fact, as I told you yesterday, we have been also almost confused, not me, because the Holy Spirit talked to my mind that it was all false and deceitful what was happening during the pandemic. And I also think that our communion with the government instances, especially when we are receiving money from them, will at some point in our experience as a church been we have been compromised. And that is the reason why the church, as I am noticing nowadays, are taking the side of the government and the Roman Catholic Church when difficult issues present themselves between us. When we have to choose between God or the government, the image of the beast, but because that's the image of the beast, the uniting of the government and the churches, the Protestant churches, together with the Roman Catholic Church. We have experienced That that is the that is the thing which is happening because of our allegiance to governments. Yes. Yeah. Sincerely, sincerely. If you take things from government, Asina mes. You are not going to take them for free. Exacto, exactly. I You will pay traduce for it. Let me translate for the brothers. Mi tabata bisa e ruman ku ami tampoko no ta kere den tumamentu di sèn for di gobièrnu. So nos ta papiando di e skolnan adventista ku eigenlijk ta wòrdu pagá dor di gobièrnu. Akinan na Kòrsou i el a bisa serka nan na Afrika tambe. P'esei e ta manda su yunan un skol adventista privá. Dikon? Pasobra na sierto punto den e eksperensia di tuma sèn ei, bo ta bai haña bo ta komprometé ku e reglanan di gobièrnu i e Iglesia Katóliko. Pasobra gobièrnu ta wòrdu guiá den un márgen hopi amplio pa Iglesia Katóliko. Pero bo ta bai haña bo ta entregá prinsipionan i mi tabata bis'é ku mi ta kere personalmente ku ta esaki tabata e asuntu ku a predominá ora e plandemia a presentá. I ta notabel ku kada bia ku eshusnan, asuntunan di eskoho, kosnan krusial, importante, presentá nan mes den iglesia, hopi bia na in the first world war it was the same case, my brother. When the church sided with the government and they sent our youth to fight on Sabbath and to fight in wars. Den e prome guera mundial tambe, Iglesia Adventista hasi mesun kos. Ora ku nan a manda nos hobennan bai bringa den guera i bringa riba Sabat. Pues e konklushon ku personalmente mi ta yega na dje ta ku ora bo ta tuma sèn, e bròder a bis'é tambe, bo no ta tuma sèn por nada. They won't give you money for nothing. You have to pay back. And most of the time you will be paying back with your integrity to God and your members. I hopi bia bo ta bo ta paga bèk, bo ta bo ta paga ku bo integridat pa ku Dios ta sufri i tambe bo integridat pa bo miembronan. But the problem is, most of the time the Seventh Day Adventists are being brainwashed, the Stockholm Syndrome, they love their abuser and they keep on giving. I hopi bia nos komo Adventistanan, siendo ku nos ta wòrdu habusá, nos ta sufri di e Stockholm Syndrome. Dus nos ta stima nos abusador i nos ta sigui duna. That was my comment. Thank you. Anybody else want to brother. say something? Yes, my brother? Nobody says nothing? Kòrda ku brother no tin hopi tempu. Remember that the brother has not so much Manda un time. pregunta den chat ei. Tin un pregunta den chat? Les'é pa mi, Stephen, please. There is a question in the chat box. Let us read it. If, yes, if the ministers, ay, mira aki den, pero kontalo. Si, Okay. if e ministernan no ta prediká e mensahe tres angel òf e bèrdat presente, nan lo tin ku risibí e diesmo? If the ministers are not preaching the three angels' messages, are they appointed to receive the tithes? Definitely, inspiration says they do not deserve tithe. Definitivamente, inspirashon, e profeta Elena G. de White ta bisa nan no meresé e diesmonan. Yeah. I've actually read it somewhere in Ellen White that if people are not faithful to the word, they don't deserve tithe. El a les'é un kaminda den e testimonionan ku si hende no ta, si ministronan no ta fiel na e Palabra di Dios, nan no meresé e diesmo. Yeah. Okay, thank you, my brother. Any other comments and or question? Tin pregunta, remarke? Nos a komprondé tur kos? Bo ke hasi un pregunta pa sigurá ku loke bo a komprondé ta asina? Tambe ta posibel. Nos tin Sister Natalie Gregoria wants to ask a questions. Adelante, Natalie. Go forward. Sí, un felis dia. Mi Felis dia. tin un A happy day to each one of us. Sí, mi tin un versíkulo akinan. E ta keda den Mateo, Mateo 23. 23. Okay, E ta she's quoting bis Matthew 23 23. Lesele? Yeah. Yes. Ai di boso, eskribanan i fariseonan, hipokritnan, pasobra boso ta duna un di dies parti di menta, eneldo i komino, i boso ta neglishá loke ta mas importante di e Lei, hustisia, miserikòrdia i fieldat. Ma esakinan ta e kosnan ku boso mester a hasi sin neglishá e otronan. Ok. Sí, mi Mi ker ta a share tradusié e anto despues mi ruman ta duna ruman su komprendementu riba e tèks. Bon. The verse says in Matthew 23, 23, Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye pay tithe and mint and anise and cumin, and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. These ought ye to do, those ought ye to have done, and not to leave the other undone. Yes, my sister. Loke bo kier a bisa? Sí. Mi pregunta ta, esaki ta kai riba diesmo? Ami haya un, un, m'a komprondé asini, pasobra tin hende ta bisa ku bo no ta haña esaki den Tèstamènt Nobo. Okay, Anto, let me translate before I sí, forget all the sí, sentence. Esaki. Yes, the question of Sister Natalie is, do this verse refer to the tithe and Matthew 20. Offerings? Because there are some people who says that the question, the issue of tithe and offering is not being addressed in the New Testament. Esei ta e pregunta? Sí, korekto. Okay, that's the question, my brother. Does she believe that it's not introduced in the New Testament? Ah, bo ta kere ku esei no ta wòrdu introdusí den e Tèstamènt Nobo? Ami sí ta kere. She Ami ta believes. Kere, ami ta kere e parti ei. Anto, esei ta loke ku Señor a revelá mi. Pasobra mi ta haña pregunta no di nos, pero mi a haña pregunta di hendenan pafó di nos iglesia. Anto mi ta bisa ta bon ku mi por haña un konfirmashon awor akinan. Yes, she wants a Ruman por confirmation. Thank you, sister. She wants a confirmation because most of the time she received questions of people who are not of our denomination, and that's why she wanted to get a consolidation of her thoughts to know if it is true what she is thinking in order for her to teach others according to the word of God. Now, as we have gone through the presentation, we've realized that tithe was for the Levites. Sí, manera nos a studia den inisio e diesmonan tabata pa e levitanan. And we have noticed that Ellen White says tithe is for the gospel. Despues nos a mira ku Ellen G. White a bisa ku diesmo ta pa e evangelio. The Levites were working E in the levitanan tabata traha. synagogue. Their job was to spiritually feed people. Nan trabou tabata pa spiritualmente duna e pueblo kuminda. And today people still want to be spiritually fed. Awe tambe e pueblo ke wòrdu spiritualmente alimentá. And the system of paying them is still the same. I e manera di paga nan ta e mesun kos. Now, when Jesus was teaching in Matthew chapter 23, Ora ku Hesus tabata siñando den Mateo 23, he is not condemning tithe. E no tabata kondená diesmo. He's actually saying that what you are doing is good. E loke aktualmente e ker a bisa e fariseonan ta, loke boso ta hasi dor di duna diesmo, e ta bon. But you should also consider other more important things. Pero boso tin ku konsiderá otro kos ku ta mas importante. Yeah. So basically, there is no, the system is still there in the New Testament as it was in the Old. E sistema, please repeat. The system of tithe is there in the New Testament as it was in the Old Testament. Ke men, e brother ta bisa nos e sistema di pago di diesmo ta meskos den e Tèstamènt Nobo, al igual ku e tabata den e Tèstamènt Bieu. Yeah, Yes. thank you very much. I want to come back to the last question that we have dealt with. E ke bai bèk na e último pregunta ku nos a deal kuné. The issue about do we need to give our tithe to unfaithful people? E asuntu di duna nos diesmo na hendenan ku no ta fiel. Testimonies, Volume 3. Testimonionan, Volumen 3. Page 553. Página 553. Ellen White Have it on the says, screen? No? Yeah, she said, no, I don't have it on the screen. I've got it on my phone. Ah, okay. Yeah. It would be poor policy to support from the treasury of God those who really mar and injure his work. It's not a good thing to support those who are injuring God's work by the tithe and offering. No ta un bon kos pa bo por duna bo soporte finansiero na hendenan ku ta hasi daño na e evangelio di Kristu Hesus. And it's not a good thing to support those who are lowering the standard. Tampoko no ta un bon kos pa bo sostené ku bo diesmo ofrenda hendenan ku ta bahando e estandartenan, e prinsipionan di e fe. Maybe you could send me that quote. I can give it to Stephen and he can put it on the screen. Yeah. If What you it are is, able to do it. No, that's fine. I will send it to you. Okay. I will send it to you as we progress with the questions. Okay, no problem. Yeah. Sí. Esei nos ruman a bisa nos. I want to make a remark. The text Sister Natalie Grigoria quoted just now says that ye pay tithe of mint and anise and cumin and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, faith. This ought ye to have done and not to leave the other undone. We can apply this text to the situation of the Seventh-day Adventist denomination right here and now. Because in some way, they are regarding to themselves the priority to receive the tithes. That is the main issue that caused the banning, the muzzling of Conrad Vine and the firing of Ron Kelly. Because this man, Conrad Vine, he touched a very sensitive artery. Give me a better word for that. He touched Nerve. Yes, he touched a Sensitive very nerve. sensitive part of the General Conference, the money. The love of money is the root of all evil. Because this man was pleading, he was fighting, he was conflicting against the devil for the liberty of conscience, who has to do with the poison of Babylon. And they knew that they were responsible, that they were guilty of promoting it and pressing on the conscience of the members to take it. But they did not even address that point. They went directly to underscore, to emphasize the issue of tithe and offering. It everything was and is nowadays about money, money, money. You see what I mean? Very correct. What I I mean? Agree with. Yeah. Nos ta mira ta kiko Ah. e kos ta? I just translate for the brethren. E asuntu di Conrad Vine. Ora ku el a bini dilanti ku e asuntu di e veneno di Babilonia i e pandemia. E konferensia tabata sa ku nan ta kulpabel. So no solamente nan a promové e kos aki, pero nan a primi riba konsenshi di hopi miembronan pa nan tum'é tambe. Pero awor ku e hòmber ta atendé un asuntu ku tin di aber. ku libertat di konsenshi i e ta menshoná e asuntu di diesmo, e hendenan aki ta kue nan no ta aseptá nan responsabilidat ku nan a faya den asuntu di diesmo i ofrenda. Nan ta bòltu e kos bai na e plaka. Amor pa plaka ta rais di tur maldat. Anto ta e asuntu di e plaka ei a pone nan desatendé. Sera boka di Conrad Vine, e no por prediká i Ron Kelly na kit'é fo'i trabou mes. Nos ta mira kon peligroso integridat ta wòrdu menasá dor di amor pa plaka, i ta esei ta sosodiendo meimei di nos ora. Mas komentario? More remarks, question, we are about to close. Yes, e e pregunta di Dalis ya pasá. Sa ku Dalis fei? Por ta abo por hasi e pregunta p'e, por ta abo ta kòrd'é. Sí, sí, e pregunta di dje tabata bia pasá si el a lesa un sita ku ta bisa eigenlijk whatever nan hasi, abo mester sigui devolvé bo diesmo. This brother is E te e sita pero mi sa ku Dalis a tin. Okay. What can you answer about the fact that a sister who was here yesterday, Sister Dalis, accounted a quotation regarding giving the tithe, even though you may know that are abusing it or are not using it properly? She said that the quotation of Ellen G. White said you must, in every case, you must give it to the conference. What do you have to say about that? I definitely heard what she said. In fact, Definitivamente, I've got skucha loke el a bisa. I've got that same quotation here. E tambe tin e mesun sita ei huntu kuné. And Ellen White is actually saying that we should definitely return our tithe to the conference. Kaminda el a bisa ku definitivamente mester duna e diesmo na e konferensia. What it is, it's I've yes, it's actually Testimonies, volume 9. Testimonionan volumen 9 e ta den dje? 249. Repeat it for me, please. Testimonies, volume 9, page 249. Página 209. The emphasis is that we should not rob God. E énfasis di e teksto aki ta ku nos no mester hòrta Dios. She is not saying that we cannot redirect the tithe to other places. Pero nos por mira den otro sitanan presentá awe mainta, ku el a bisa ku no ta un piká pa bo redirigí e diesmo na otro She medionan di it is hiba a, evangelio. It is a blessing to give. Ta un bendishon pa duna. Now, you cannot take one quotation on its own. Bo no por kue un sita. Think about what she did regarding, think about the letter she wrote to Elder Watson. Bo no por kue un sita fiha un doktrina riba dje. Wak e karta ku el a manda pa Elder Watson. Okay, so they say the tithe is sacred. E diesmo ta sekreto. Yes, no, I want, there's a part which I want to read. Yes, that's it. I've seen it. So now God can, that's it. Thank you very much. It says, "Some have been dissatisfied that and have said," Algun tabata insatisfecho, pero no, ruman, mente bin. Mi ta, si algun tabata insatisfecho i a bisa, ku lo mi no duna mi diesmo mas. I will not longer pay my tithe. Lo mi no paga mi diesmo mas. For I have no confidence in the way things are managed at the heart of the work. Pasobra mi no tin konfiansa di e manera kon kosnan ta Now, wòrdu manehá den kurason di e obra. Look at the next sentence, it's very critical. Wak e siguiente frase, pasobra ta hopi krítiko. It says, "Will you rob God because you think the management of the work is not right?" Lo bo hòrta Dios, ke men keda ku e diesmo, sin dun'é, pasobra abo ta kere ku e trabou no ta wòrdu manehá korektamente? Remember, there are two places where you can put your tithe. Kòrda ku ta dos kaminda tin ku bo por entregá bo diesmo. I don't have to withhold the tithe. Mi no mester retené e diesmo. If I'm not satisfied to where the tithe is going, Si ami no ta satisfecho ku e kaminda ku e diesmo ta bai, this quotation is not stopping me from redirecting my tithe to another storehouse. Esaki no ta bai stroba mi di redirigí mi diesmo pa un otro mangasina. I can still put my tithe in another storehouse. Mi por pone mi plaka tòg den un otro And that's mangasina. And that's not robbing God. Anto e kos no ta nifiká ku bo a hòrta Dios. The issues that are happening, E kosnan ku ta pasando, we can address them if they want us to address them. Nos por atendé ku e asuntunan aki ku ta konserní si nan ta permití esaki. It's not sinful to redirect tithe. No ta ningun piká pa bo dirigí bo diesmo den otro direkshon ku no ta konferensia general. Sin is withholding the tithe. Pues no mester retené e tremendo, no, no mester retené e diesmo. Somebody is saying here it was a tremendous lesson. It's a pity she has to go, but many, many thanks to the brother and the sister who are conducting the program. God bless them. Yes, you can continue. So, yeah, so basically this quotation is very clear to us. Pues e sita aki ta hopi importante pa nos. Let's address the problem. Laga nos atendé e problema. While we're addressing the problem, Mientras ku nos ta atendé e problema, we can also do what the Spirit impresses us to do. E nos por hasi loke Spiritu Santu ta impreshoná nos pa. As Ellen White did. Meskos ku Ellen G. White a hasi. Thank you. Yes. Tremendous. I Great. have also a remark. Okay. Yes, because okay, for example, if you notice the mindset of many, okay, they send their tithe, but they is that is not the only thing, but the mindset Bo is mira kon hopi hende ta pensa, nan ta duna nan diesmo, pero no solamente esei. Yes, they think they must be quiet, but Nan ta kere ku nan mester keda ketu. But here it says you must give your complaint plainly and openly. Pero In aki nan spirit. e ta bisa si abo trese bo keho di un manera franko i abierto. Yes, because if you give the tithes, you can Pasobra also open your Sí. mouth. Si, pasobra si bo ta duna e diesmo, bo por habri bo boka. Yeah, so many people think you must be quiet, just give it, and that's the way the Lord wants you to do. Paso hopi hende ta pensa asina it's ku bo not mester keda ketu, duna e diesmo, paso ta asina Dios ke pa bo. And yes, and Ellen White clearly say that you must open your mouth and talk. Ta p'esei Hermana White ta bisa klaramente ku mester habri bo boka i papia. Yeah, Got so it? so oh, by opening your mouth, that doesn't mean that you are criticizing the church. Ke men si bo habri bo boka, esaki no ta nifiká ku bo ta kritikando iglesia. But you just want the things to go right. Pasobra, ta Amen. simplemente bo ke p'e kosnan kana bon. Yes, it's the only thing I want to say. Thank you. Thank you very much. I want to answer the other question on the chat. E ke atendé ku pregunta ku a wòrdu. Atendé It's about adelante. It's about whether we should return our tithe from the gross or from the net. Si nos mester, if we have to retain our tithes? From Ah, the gross or from the net. Si. E pregunta ta asina aki. Si nos mester duna, si nos mester kita nos diesmo for di e neto òf e bruto di nos salarionan. Yeah. So we are supposed to pay our taxes. Nos ta supposed di paga nos belasting. It is our responsibility to pay the tax. Ta nos responsabilidat pa paga e belasting. And we pay our tax from the gross. I nos ta paga nos belasting na for di e bruto. For that reason, Pa e motibu ei, our tithe should be from the gross. Nos diesmo mester wòrdu pagá for di e bruto. Because it's an obligation that we have to return to pay our taxes. Pasobra ta un obligashon ku nos tin ku paga nos belasting, no? The reason why the government takes their money before tax Ta p'esei e gobièrnu nan ta tuma nan sèn fo'i promé. It is because sometimes we are not faithful to pay our taxes. Ta pasobra ku ah, mi a komprondé. Ke men ta p'esei tin ora nos ta mane So kobra, the government ora nos ta kobra, hopi bia nan ta retené e gastunan envolví, promé ku nos risibí nos sèn. Dikon nan ta hasié? Pasobra nan sa ku hopi bia nos no ta fiel pa paga e gastunan ei, p'esei nan nan mester kit'é. So the government takes theirs first. Ke men nan ta kita di nan promé. And just think about it that if you are given your money, if Pues you were pensa, ora given, bo ta duna bo sèn, if you were given everything, si bo duna tur kos, you remove the 10% bo ta kita e 10%, and then you remove that of the government. Anto e ora ei bo ta, ke men bo ta kita bo diesmo promé for di bo salario, despues bo ta paga bo belasting. For the past 20 years or so, for the past 25 years, Pa e último 25 aña, I've actually find it a blessing to return my tithe from the gross. Mi a haña mi ku e bendishon di a retené mi diesmo for di e bruto. And since beginning of last year, I for di kuminsamentu di aña ku a kaba, I return my 10% tithe. Mi ta retené e di 10 parti di e diesmo. And I find it joy to return another 10% offering. I mi tin e goso di duna un 10% mas di ofrenda. Yeah, it has been a blessing to me. So you give two tithes? I give 10% offering and then 10% tithe. Of okay, ta duna 10% ofrenda plus 10% di diesmo. When I receive my money, Ora mi risibí mi sèn. Are you working actually, my brother? I do many different things. Ami ta hasi diferente kos. I do many different things that put food on the table. Mi ta hasi diferente kos ku ta pone kuminda riba mesa. Tremendo. But now let me tell you how I operate. Laga mi bisa bo kon ami ta traha. I run a ministry called the Herald Report. Mi ta dirigí un ministerio ku yama Herald Reports. When we receive money for the ministry, I you receive money for the ministry, right? Yeah, when we E ta receive money risibí for e ta risibí plaka pa e ministerio ku e ta manehá. We take the 10% Nos ta tuma e 10% as tithe. Komo diesmo. We take another 10% Nos ta kue un otro 10% as offering. Komo ofrenda. And that money, I e plaka ei, some of it we put it in the coffers for the church. A un parti di dje nos ta pone den e fondonan pa iglesia. Some of it we use it to finance our radio ministry. Pa what do they have to do with it? We help those who help us in the radio ministry. E ta asina nan ta yuda esnan ku ta yuda nan den e ret. pa plama e ministerio. I work with some people who don't have means. Mi ta traha ku algun hendenan ku no tin entrada. So because of the work they do, Pues pa motibu di e trabou ku nan ta hasi, we assist them with that money. Nos ta yuda nan ku esei ei. Yeah, so this is how we do it. Asina ku nos ta hasi. Well, that's great. And we realize that Bless you. It's a great blessing when we do that. Dios ta bendishoná ora bo ta hasi esei, mi ruman. Yeah. Thank you. Sigur, sigur. Si. Yes, thank you. Mas pregunta? One thing I Mi know. tin un komentario. Okay, she has a comment, Sister Claudette Rosberg. Bon dia, rumannan. Good morning, brother. Was siendo since the gospel workers as a chapter that speak about voting. So if Antes and laga mi tradusí? Si. Den e buki gospel in the den buki Gospel Workers tin un parti ku ta papia di votamentu, ruman? Voting? Si. And then Ellen White says, when we vote for parties that trample on the 10 commandments of God, it we are not allowed to vote. Ok, anto bisa, ora ku nos ta vota pa partidonan, òf personanan ku ta trapa e 10 mandamentunan di Dios, nos no ta permití pa vota. Ruman, ke men laga bisa votamentu di gobièrnu? Yes. Ah, ok. So since this quotation is in the Spirit of Prophecy, when we work in the schools and receive money from the government, Pues siendo ku esaki ta bèrdat, anto nos ta risibí sèn di e gobièrnunan? So we need to submit what the government say. Pues nos tin ku bai someté na loke gobièrnu bisa. And since the General Conference have so many issues about money in kon ta arma trobe, in alcohol, in several types of businesses, how can we continue give the money to them? It is a sin. It is a sin because we promote the devil's work in the General Conference. Ok. E ruman ta bisa, el a manera kompará loke Spiritu di Profesia ta bisa, ku nos no mester vota pa partidonan, ku ta trapa riba e 10 mandamentunan di Dios. Awor bin bèk na e diesmo. Si nos ta duna e diesmo na un iglesia, ku ta atendé, ku ta hinka plaka den gueranan, ku ta atendé ku negoshinan, ku no tin nada di aber ku evangelio, anto e ora ei, si nos ta hasi esei, nos ta kooperá ku e trabou di diabel. Esei, ruman, The ke bisa? Issues, yeah, the issues of conscience. E asuntunan di konsenshi? These are personal issues. E kosnan aki ta kosnan personal. The question is, how much do we know about this? E pregunta ta, kuantu nos sa over di e kosnan aki? When I know something, Ora mi sa un kos, then I have got an obligation to make a decision. Ora mi sa un kos, mi tin obligashon di tuma un desishon. But if I don't know it, Pero si mi no sa, then that may not be my issue at all. E ora ei, e n' ta bira mi asuntu at all. There are people who could fix it better than me. There are people who can deal with the issue better than me because they know it. Tin hende ku por deal ku e asuntu mas mihó ku ami paso nan sa. What I'm saying is this: Loke mi ta bisa ta esaki. When something has been revealed to you Ora un kos a wòrdu revelá na bo and you are in a position to take an action, i bo ta den un posishon di tuma akshon, then you do that. Hasié. But if you don't know anything like me, I don't know anything about those investments. Manera ami, e ta bisa, ami sa nada di invershonnan ei. To be honest, I don't know. Ami sa. What I know, Loke mi sa, I will take action. Mi ta tuma akshon riba dje. And what I know, I loke mi sa, it's if it's something that I should let others know, i tin algu ku mi mester laga otronan sa, I will help them to know. Mi ta yuda nan pa nan haña sa. There is a statement in my language. Tin un frase den mi idioma ku ta bisa. They will say, Nan lo bisa. "What you don't know, Loke bo no sa, it doesn't concern you. No ta interesá bo. So you not worry about it." Ke men no worry ku esei. But if you know it, Pero si bo sa, then do something. Hasi algu. Thank you. There is a verse in the Bible. I guess it is in Proverbs 4:6. Maybe someone can correct me if I'm wrong. "My people is perishing for the lack of knowledge, the knowledge of God." Because you know something, my dear brother? Okay, When you give all your heart to Jesus, to know Him and Him alone, not the conference, not people, not the brothers, to know Jesus as your personal Lord and Savior, He will give you something very interesting: discernment. E ta duna bo disernimentu. And when you get that discernment to separate good from wrong, He will reveal many things to you. I have been given my tithes in loyalty to the conference for more than 30 years. Afterwards came Mr. YouTube. And when Mr. YouTube came along, I noticed so many things they are going wrong. And then I took another decision. Pues manera YouTube a bini, m'a sa because despues di 30 i piku aña di tabata duna e diesmo fielmente na e konferensia. Anto ora m'a haña sa esena, mi a tuma un otro desishon. Yes. Good. What else? Shona, Saturnia, tin un pregunta. Sister Milva has a question. Sí, Milva? Entendiendo, pastor, ta splika ku e ta duna 10% na ofrenda, anto 10% na diesmo. O, ta esei e mester ta, paso ami, bista di kurason, ami ta duna 5% di mi diesmo. Diesmo komo ofrenda. Sí, awor ta esei mester ta, 10, 10 mester ta, òf e ta, e por ta 5 òf e por ta ménos. Kon e mester ta? Bon pregunta. This sister is asking a most interesting question. She heard that you are giving a 10% for offerings and a 10% for tithes. She wants to know if that should be like that because she gives 10% of the tithes for tithes, and otherwise she gives maybe 5% of the tithe as an offering and sometimes less. What do you have to say about that? Or what has the scriptures to say about that? The law of giving. E lei di duna, The more you give, mas bo duna, the more you receive. Mas bo ta risibí. Now, when you study about benevolence, When? When you think about benevolence, benevolence giving, Sí, ke men ora ku bo ta sede na benevolensia, ke men duna hende, duna Dios bèk. I read it from Ellen White, El a les'é for di eh, buki di profesia Ellen G. White. How the Jews were giving. Kon hudiunan tabatin kustumber di duna. There is no command that you should give 10% tithe and 10% offering. No tin un mandamentu ku ta bisa ku bo mester duna 10% di bo diesmo, anto duna 10% di bo ofrenda tambe. E no ta manera skibí den Beibel. Offering, it's a free gift. Ofrenda ta un regalo. Liberal, segun bo boluntat. As God blesses you. Pues Dios ta bendishoná bo. Now, so as I counted my blessing. Pues e brother ta bisa, segun el a konta su bendishonnan. Beautiful. I actually realized that there is more blessing to share what God has given. El a realisá ku ta mas bunita pa duna ku pa risibí. So you can even give more than 10%. Pues bo por duna te asta mas tantu ku 10% di ofrenda. Bo por duna mas. After all, you are just returning the money where it has come from. Ta simplemente bo ta debolbé e plaka for di unda el a bini, pasobra ta Dios ta bendishoná bo. That's great. And it, yeah, and it will just come back. It will just come back. E ta bini bek. And you know something, my brother, and all my brethren here present? The tithe and the offering are being, has been intended for taking from our hearts, our minds, the pride and the covetousness. Yes. That's great. E Thank um, you. diesmo, su propósito ta pa kita for di nos kurasonnan um, orguyo i kudishi. E ta yuda nos. Mhm. Thank you. Rumannan, nos tin bai sera. So, brother, do you think we have to close now? Because you said before you don't have so much time left over today because it's preparation day. Is there any more question left? Tin pregunta? No? No, Yeah, no tin mas Then pregunta. we There can are. close. No, yes, we can close. Can you guide us into a word of prayer, please? Shall we pray? Yes. We thank you, Father, for the opportunity that you have given us this morning. Danki, nos ta gradisí bo pa e oportunidat ku bo a duna nos awe. We thank you for the period of learning. E periodo ku nos a pasa siñando. May you help us to accept your word. Yuda nos aseptá bo palabranan, o Dios. May you help us to take you at your word. Yuda nos pa tuma bo na bo palabra. May you bless the work of our hands. Bendishoná e trabou di nos mannan, o Dios. May you help us to be faithful in everything. Yuda nos pa ta fiel den tur kos. And as you bless us, dear Lord, I segun ku abo ta bendishoná nos, o Dios, may you help us to share the blessings with other people who are less privileged. And yuda nos pa nos por bendishoná otronan ku ta ménos privilegiá ku nos. And to support your work. Anto pa nos por sostené bo obra, Señor. Thank you for all that you have done. Danki pa tur loke bo a hasi pa nos, o Dios. Bless us as we prepare the Sabbath. Bendishoná nos miéntras nos ta prepará pa Sabat. In Jesus' name, amen. Den nòmber di Hesus, amèn. Amen. If I would ask this morning who would say sincerely, Amen. I am so thankful to Brother Kudzai Chikogora. Everyone would say, I am so thankful. Hopi bon, tremendo. Hopi bon Amen. habrí. It was Amen. tremendous. It was broken in Amen. pieces. Even a small baby could swallow it.